Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин указ бафыста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕмбӕстӕгтӕн уӕрӕсейаг ӕмбӕстагад райсыны процесс фӕхуымӕтӕгдӕр кӕныны тыххӕй. Документ ныммыхуыр кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы барадон актты порталы. Указмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстагад райсыны бар ис Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазы ӕмбӕстӕгтӕн, кӕцытӕн ацы статус уыд 2008 азы 26 августмӕ. Цӕмӕй Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ суой, уый тыххӕй сӕ хъӕуы куырдиат бадӕттын. Уӕрӕсейаг паспорт райсын кӕй фӕнды, уыдон Уӕрӕсейы куы уой, уӕд хъуамӕ куырдиат бадӕттой Мидхъуыддӕгты министрады территориалон органмӕ. Журналисттӕн та радон мастер-класс арӕзт ӕрцыд информацион агентад «Спутник»-ы. Ныр та сӕ ауагъта уӕрӕсейаг профессор Олег Дмитриев. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд нырыккон информацион аспектты тыххӕй. Бынӕттон журналисттӕ, министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты пресс-службӕ минӕвӕрттӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕ систы мастер-класс куыд ныффыссын хъӕуы хорз ног хабар ӕмӕ аив сӕргонды хайад исытӕ. Уагъта йӕ профессор, медиа-национ басгарынӕдты университет, экономикӕйы уӕлдӕр скъолайы директоры хӕдивӕг, медиакъорд «Россия сегодня» уынаффӕгӕнӕг Олег Дмитриев. Журналистикӕйы Дмитриев ис 35 азы, Хуссар Ирыстонмӕ та ӕрцыд ӕхсӕзӕм хатт. Мы с вами поговорим сегодня как раз о том, что мы делаем каждый день. И я убежден, что большинство из вас знает, как это делается. Но когда ты находишься в текучке, когда ты находишься в таком немножко замкнутом пространстве и выдаешь на гора что-то, ты пропускаешь важные вещи. У тебя мозг начинает думать вот по накатанной, да, по накатанной, он идет по кратчайшему расстоянию. И нету времени опомниться и посмотреть, а что же, собственно, можно добавить, а что же можно, собственно, привнести в профессию. Потому что вот иногда журналист подвержен эмоциональному выгоранию. Для чего я, собственно, сегодня здесь? Для того, чтобы вы не только послушали меня, но что-то взяли на борт для себя и рассказали другим. Может быть, это вам лучше поможет работать с молодыми журналистами, лучше поможет работать с коллегами, выстраивать какие-то мысли. Нырыккон информацион сӕйраг аспекттӕ, ног хабӕртты тексттӕ ӕмӕ сӕргондты арӕх цы рӕдыдтытӕ вӕййы, ӕппӕт адӕтты ӕмӕ ма ӕндӕр фарстыты фӕдыл ӕрдзырдта профессор Дмитриев. Ног хабар цахӕмфӕнды ма уа, текст ӕмӕ сӕргонд цыфӕнды аив ма уой, уӕддӕр сӕйрагдӕр у уӕрӕх аудиторимӕ йӕ ӕмбӕрстгонд ӕвзагыл радӕттын, банысан кодта журналист. Жизнь развилась до такого момента, что введение не нужно. Вот если сразу не возьмешь быка за рога в информационном тексте, вообще ничего не будет, ничего не случится. Вот одно из любимых упражнений у меня для студентов, знаете какое? Я его даю обычно во вторую неделю октября. В Швеции и Норвегии каждую вторую неделю октября происходит объявление результатов того, кто победил, кто выиграл в этом году Нобелевскую премию. Каждый раз, когда это происходит, я говорю, вот сегодня ты объясняешь, почему Нобелевская премия по медицине была присуждена авторам этой вакцины. И делаешь это понятно, ясно, понятным языком. Олег Дмитриев ма банысан кодта, информацион тексты структурӕйы цалдӕр сӕйраг хуызы ӕмӕ уагӕвӕрды. Зӕгъӕм, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ног хабӕртты фыццаг рӕгъмӕ сӕйраг хъуыды рахӕссын. Афтӕ ма ног хабӕртты тексты хъуамӕ уа цымыдисон факттӕ. Информацион текст хъуамӕ дзуапп дӕтта сӕйраг фарстытӕн: цахӕм цау у, йӕ хайадисӕг чи у, цӕмӕн, кӕм ӕмӕ кӕд ӕрцыд. Именно в этом заключается разница между событием и историей. История не наука о прошлом, а история, вот английское слово story, да? Вот тогда у нас уже есть история. Не забываем о предыдущих событиях. Избегаем вводные слова. Поясняю, напомню, отмечу и так далее. Цифры, не дай бог, округлить важные суммы в бизнес-новостях и человеческие жизни. Лекцийы рӕстӕджы ӕрӕмбырдуӕвджытӕ лӕвӕрдтой цымыдисгӕнӕг фарстытӕ. Мадзал уагъд ӕрцыд Спутник Про-йы рухстауӕн программӕйы фӕлгӕтты. Программӕмӕ хаст ӕрцыдысты семинартӕ, лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ. Проекты хайад исынц зындгонд уӕрӕсейаг журналисттӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты ансамбль Сӕрмӕт та хорз цӕттӕдзинад равдыста радон фестивалы. Ныр та уыдон сӕ аивад ӕвдыстой Дзӕуджыхъӕуы. Фестивалы хайад райстой Цӕгат Кавказы ансамблтӕ. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты ансамбль Сӕрмӕты кафджыты курдиат радон хатт сбӕлвырд Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг кафты фестивалы. Уыдон рамбылдтой ӕртӕ фыццаг бынат ӕмӕ мадзалы сӕйраг приз Гран-при. Фестиваль ӕрӕмбырд кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды горӕтты хуыздӕр коллективты. Уыдон хсӕн хуссарирыстойнаг коллектив ссис иууыл ӕнтыстджындӕр. Ансамбль «Сармат» принял там участие и завоевал там три первых места и один гран-при. Мы там представили четыре танца – симт, гурский, аварский и девичий. Конкуренция была серьезная, потому что там еще помимо, ну, современных направлений уже было три кавказских ансамбля. Это «Всати», это, значит, «Дети Кавказа» и «Юность». Вот. Мы, скажем так, достойно себя показали, иначе бы таких результатов не было. Ӕрыгон артисттӕн фестивалы хайадист ссис ахсджиаг къӕпхӕн, кӕцытӕ равдыстой уникалон хореографи, динамикон ӕмӕ эмоционалон кафты номыртӕ. Симд, хонгӕ, авайраг, фӕлӕ иууыл тынгдӕр жюрийы зӕрдӕмӕ фӕцыд хӕххон кафт йӕ гармони, экспрессивондзинад ӕмӕ техникон арӕхстдзинадӕй. Скажем так, адреналин, потому что явно конкуренция ощущалась. Другие коллективы также, я сугубо буду говорить про кавказские коллективы, показали тоже сильнейший уровень. Вот. Дети были очень сильно воодушевлены и отработали, я скажу, на отлично. Фестиваль канд сывӕллӕттӕн сӕ курдиат равдисыны фадат не сси, ахӕм мадзӕлтты хайадист ӕрыгон кафджытӕн фадат дӕтты сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынӕн ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнын ног ӕнтыстытӕм. Не сломила дорога, они, наоборот, увидев, что есть кавказские ансамбли, надо собраться и показать наивысший уровень. Однозначно есть над чем работать, как всегда. Но тем не менее, наши награды, наши награды у нас в руках, и мы довольны. Мы, спасибо я хочу сказать и родителям, которые нас поддержали, профинансировали. Огромное спасибо. И Нацбанк, который тоже не остался в стороне. Ансамбль Сӕрмӕт дарддӕр дӕр фӕнд кӕны масштабон фестивальты хайад райсын. Йӕ аивадон къухдарӕггӕнӕг куыд дзуры, афтӕмӕй ӕвзонг кафджытӕ цӕттӕ сты ног къӕпхӕнтӕм ӕмӕ ног ӕнтыстытӕм. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы хӕдархайгӕ къордты арӕхстдзинадӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. Ацы мадзал арӕзт ӕрцӕуы ӕрвылаз дӕр. Уый фӕрцы фӕбӕрӕг вӕййы, азы дӕргъы цы куыст баконд ӕрцыд, уый. Цхинвалы районы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон хиархайгӕ коллективты смотр. Хатт райстой районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Уагъд ӕрцыд Тъбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ӕрӕмныхӕй кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты уӕлахизы 80 азы юбилеймӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайады управлени рагӕй фӕстӕмӕ йӕ хайбавӕрд хӕссы националон культурӕйы размӕцыдмӕ. Дардыл сты адӕмон ансамбль Амонд-ы ӕнтыстытӕ. Афтӕ ма ӕхцондзинад хӕссы адӕмон театры коллектив республикӕйы театруарзджытӕн. Къаддӕр ӕнтыстытӕ нӕй сӕ куысты сывӕллӕтты ансамбль Малусӕгӕн ӕмӕ вокалон къорд Ирон фӕндырӕн. Мадзалы организатор у Цхинвалы районы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик. Уый мадзалы райдианы бахатыд жюрийы уӕнгтӕм, цӕмӕй ӕнӕмӕнгӕй дӕр уой объективон ӕмӕ сывӕллӕттӕн аргъ кӕной сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕттӕ сывӕллӕттӕ исы хӕдони ирон сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ аргъ хъуамӕ кӕнут дзӕбӕх. Мӕ махаусе просьбаимӕ хореография специалисттӕ драмӕ дӕр нӕ, вокал дӕр нӕй. Исхизут мӕнӕ сценӕмӕ. Уже хатдзӕгтӕ Хуыцауы затевӕд. Мӕ сӕ зӕгъут, уыцы коллектив хай тыххӕй райста фыццаг бынат, уыцы коллектив та дыккаг бынат тыххӕй райста. Смотрты хайадистой Дменис, Хелцуат, Тъбет ӕмӕ Къостайы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Саувӕрӕгӕн стыр цӕджджинагӕй йӕ фынчытӕ кафынц. Фӕрнджын хӕдзарӕй уӕздан мыггагӕй ӕрхӕссӕм абон чындз. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой хореографи, вокал, театралон жанр ӕмӕ аив кӕсыны конкурсты. Сывӕллӕттӕ иууылдӕр сӕхи бацӕттӕ кодтой тынг хорз. Театралон жанры ӕвдыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты бонтӕ. Мопсчы. Ӕрвитын у мӕ уды хӕйттӕ рвит. Ма мын фӕхӕрамут мӕ хъӕбултӕ, ӕндӕр хуыздӕр йӕ бон ницы баци рхъуыды кӕнын мӕ бындур сырд мадау. Лӕджыгъӕд равдыстой бӕргӕ, фӕлӕ сӕ мад хъӕды халонау иунӕгӕй куы баззад. Ӕмӕ цы ми кӕнын, куыд цӕрон дарддӕр? Уӕддӕр мӕ зӕрдӕ сӕттын нӕ комы. Кӕсдзынӕн ӕнхъӕлмӕ, схондзынӕн мӕнӕ ам, кӕсынтӕм. Ардӕм дзӕбӕх цы нӕ фӕнды. Номинацитӕн аргъ кодта компетентон жюри, исконды зынгӕ культурӕйы архайджытӕ. Уыдон равзӕрстой иууыл курдиатджындӕр сывӕллӕтты. Чертхъоты Регина, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл азты азы цы хӕсты цытӕн уагъд ӕрцыдысты бирӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Бӕрӕгбонон ерыстӕ ацыдысты футболӕй дӕр. Стыр Уӕлахизыл азты азы цы хӕсты цытӕн фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ерыстӕ уагъта футболӕй. Хӕцы райстой республикӕйы скъолаты командӕтӕ, ӕдӕппӕт 21 командӕ. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Развӕлгъау хъӕзтыты фӕстиуӕгӕн финалмӕ ахызтысты дыккӕгӕм ӕмӕ фӕндзӕм скъолаты командӕтӕ. Фембӕлд рауад ӕндыгъд. Дыууӕ командӕ дӕр фыццаг рады архайдтой сӕ кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕныныл. Уымӕ гӕсгӕ хъазт фӕцис 0-0 хыгъдӕй. Ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны нысанӕн футболистты бахъуыд 11 метрон цӕфтӕ ӕххӕст кӕнын. Ам спортивон амонд бахудт дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм ӕмӕ систы турниры сӕйраг призы хицӕуттӕ. Дыккаг бынат та бацахста фӕндзӕм скъолайы командӕ. Ерысты бронзӕйон хорзӕх та рамбылдта фарастӕм скъолайы командӕ. Ацы мероприятие алыхатт дӕр сывӕллӕттӕн вӕййы ӕхсызгон. Рагӕй сӕттӕ кодтой сӕхи ахӕм хорз хъуыддӕгтӕм. Мӕ стыр бузныг зӕгъӕм спорткомитетӕн ахӕм хорз мероприятие кӕй ауагъта, хорздзинад сывӕллӕттӕн кӕй равдыста. Нӕ музейы экспонаттӕ дӕр фӕфылдӕр уыдысты ноджы иу кубокӕй фылдӕр. Ерысты хайадисджытӕн Стыр Уӕлахизы боны цытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Уый банысан кодта рӕзгӕ фӕлтӕр кӕй хъуамӕ зоной нӕ фыдӕлты хъайтардзинӕдтӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл стайа сыххӕст ӕмӕ стыр уӕлахизы хорзӕх уӕд. Нӕ фыды фыдтӕ, нӕ фыдӕлтӕ стыр хъайтардзинад равдыстой, стыр ныфс, стыр хъару. Уыдоны фӕрцы мах абон сабыр дуджы сӕрӕм. Сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы сабырдзинад, ӕмбаргӕдзинад, иудзинад. Уӕ хъарумӕ уӕ ныфс мӕн ахӕм спортивон мадзӕлттӕ сӕвдисӕд, ахӕм арфӕ ракӕнӕд дунейскӕнӕг дӕр. Гасситы Сослан ма бузныг загъта футболон скъола Фӕранк-ы къухдариуӕгадӕн ерыстӕ ауадзыны хъуыддаджы сӕ фарсмӕ кӕй балӕууыдысты, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ схорзӕхджын кодта турниры хуыздӕр командӕтӕ. Бӕрӕг ма рцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Уыдон номхыгъдмӕ бахаудтой Бекъойты Инал, Дзӕгъиаты Арсен, Хацырты Вадим, Мӕргъиты Дмитрий, Сиукъаты Артур, Элзарты Артем ӕмӕ Дудайты Ацӕмӕз. Хуыздӕр тренертыл та нымад ӕрцыдысты Джиоты Элина ӕмӕ Тъехты Аслан. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн велолыгъд та арӕзт ӕрцыд ӕрцыд Знауыры районы, уым алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд хайад райсын. Мадзалы хайадисджытӕн ӕвдыст ӕрцыд концерт. Знауыры районы спорты хайад Стыр Фыдыбӕстӕйы Уӕлахизы бонмӕ сорганизаци кодта велолыгъд. Хайад дзы райстой скъоладзаутӕ ӕмӕ ма йӕхи фӕндӕй кӕй фӕндыд, уыцы цӕрджытӕ дӕр. Организатортӕ банысан кодтой, ахӕм спортивон мадзалӕй уыдоны кӕй фӕнды зӕгъын, йӕ цард мах тыххӕй чи рауӕлдай кодта, цӕмӕй нӕ абоны фӕлтӕртӕ цӕрой сабыр арвы бын, уыдон ном ма рох кӕнын. Районы администрацийы культурӕйы хайад та бӕрӕгбоны цытӕн бацӕттӕ кодта ирд концертон программӕ. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, нӕ адӕмы къухы кӕй бафтыд стыр уӕлахиз. Ацы бӕрӕгбоныл ӕрвылаз дӕр ӕмбӕлӕм цины цӕссыгтимӕ ӕмӕ нысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Ирыстонӕй бирӕ адӕм фӕцыд хӕсты быдырмӕ, хъыгагӕн, се рдӕг нал раздӕхтысты фӕстӕмӕ. Фӕлӕ ӕрмӕстдӕр уыдоны фӕрцы махӕн ис сабыр цард, загъта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Зоя. 9 мая – священный день Великой Победы. Нас сегодня здесь собрали люди, которых, к сожалению, уже нет среди нас. Люди, которые отдали свои жизни ради того, чтобы мы жили под мирным небом. поколения является актуальной задачей нашего времени. Поэтому мы обязаны передавать из поколения в поколение всю историю Великой Отечественной войны. Я желаю нам всем мирного неба над головой. Пусть наши дети никогда не знают войны. С Днем Победы всех! Концертон программӕйы хайад райстой Знауыры районы хӕдархайгӕ къордтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ. Уыдон сыххӕст кодтой ӕфсӕддон-патриотикон зарджытӕ, хореографион номыртӕ. Организатортӕ ма бацӕттӕ кодтой инсценировкӕтӕ дӕр хӕсты цауты фӕдыл, куыд мӕгуыр цардысты адӕм, куыд сын ницы уыд бахӕринаг. Залы бадджытӕ сӕ цӕссыг нӕ урӕдтой ӕппӕт ахӕм цаутӕм кӕсгӕйӕ. Господи, помоги нам, Господи, помоги нам, Господи, не бойся, не бойся. Нас бомбят самолеты. Мы к этому так привыкли, что просто сами себе удивляемся. Цӕудзысты азтӕ, фӕлтӕр ивдзӕн фӕлтӕры, фӕлӕ махӕй рох никуы уыдзӕн советон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст, уардзӕн къӕвда. Знауыры районы бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та фараст. Дзауы районы бонӕй дыууын градусы, ӕхсӕвы та авд. Къуайсайы бонӕй стӕс градусы, ӕхсӕвы та авд. Ленингоры районы бонӕй дыууын дыууӕ градусы, ӕхсӕвы та дӕс. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та фараст. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.